A Shaka Berry best friend, yuh know? Eh? Look like she find new man. Dat good fi har. All a work and nuh hold hand. Mi a seh. Dem a hold hand. Wish mi did coulda find a good man, I swear. Come go buy meat. All a go out. All a buss bump. Wah seh? Mi buss bump inna yuh face. Oh, good. Wah gwaan, girl, yuh good? Mi deh yah, wah happen? This is Pete. Meet him, a mi new man. Oh, hello, Pete. Hey. Yeah. Pete, this is Shaka. Wah gwaan? Yuh look good though, nuh match, man. Can I say? Yeah. Yuh know, that's why we deh. Oh, yuh talk about That is a must. That's why we deh together. Yeah, yuh look nice, man. Thanks. Yeah. So what yuh doing today? Well, yuh know seh mi a cook some food and go pon di road though. Oh. Yeah, girl, so mi and hubby a go pon di golf course. Yeah, man, take care a yuhself, man. Yeah. Yeah, man. So you later. Too. Yeah, man. Shaka! Come and look, come and look. No, sir. Look like yuh a go tek a gyal man inna di day yah. Well, yuh know seh mi a go pon di road go deal wid some business. Mi cyaan too talk now, mi a hurry, but mi check unu. And mi come seh we have things fi talk bout. Mi check unu, keep everything, mi soon come. She already. Somebody man a get tek today, man. Somebody man gone. Come here. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. So yuh see weh yuh do wid di shop, yuh know? Yuh know seh mi just waan fix up it. Mi just waan fix up it and put one hairdressing place today and pave off out a front out here so. Cause mi girls dem always waan come do dem hair and stuff. So might as well. Yeah man, it sound like a plan. At least yuh will have something fi go and do. I know. Yeah. That's true. A one nice idea, man. What, girl? Eh, eh. A weh yuh just do so a go? Yuh know seh pon di road mi a go, mi seh mi a come check yuh though. Yuh look nice though. Yeah. So yuh seh yuh good? Yeah man, mi good, man. As always. Yeah, yeah. Yo, baby, yuh remember seh one lady seh mi a go get her shop? Alright, gwaan and come. Mi deh yah, man. Yeah, one soda fi mi, nuh come, mi give yuh money. Alright. Yeah. So wah happen? Mi deh yah, man. Mi and Marby just a go and look pon di place, so wi waan fix up yah and mek she open one likkle hairdressing place and ting, yuh see mi? Yuh know seh dis man, yuh know, come round a yard and mi a pree and mi a seh yuh body sexy, yuh know. Mi a seh mi waan yuh inna mi arms and fi hug yuh up and cuddle yuh, baby. Mi a seh, a mi deserve yuh, yuh know. Know dat. Right. Yo, clean it up, man. Yeah, mi like dat. Yuh know? Well, mek sure seh yuh call mi, yuh know. And cause mi a come go weh now, cause mi nuh waan yuh woman come see mi pon di road, so. Mek sure yuh call mi, yuh know. Alright, yeah, man. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse. Mi know seh yuh a go spoil mi, man. Just continue be loyal, yuh hear? Always fi yuh. Weh wi a go now? Weh wi a go now? Go over mi yard. Dat deh mi yard. Dat. But wait deh, man. Before mi go over yuh yard, mi waan see car dem. Cause mi only a hear bout dem and mi nah see dem. Come mek wi go outside town go see car dem. So come mek mi show yuh dis yah car yah first, and den mi go show yuh taxi. No, mi waan see car dem out inna town, a out deh mi waan go now. Alright, come on. Yes, come. Come on. One a fi mi car dat deh. Dat deh car deh, one a fi mi car. And mi have one black one like dat deh. Nuh worry yuhself. All a dem a fi yuh. All a di car dem a fi yuh. All a dem? Yes, all a dem. Dat one deh a fi yuh. And mi waan buy yuh one next one like dat one deh. Mi waan buy yuh one nice likkle one like. So when yuh a go buy it? As soon as di rest a money dem come in, mi just get buy yuh one next one. Like one next one. Like dat. Mi nuh like dem likkle car dem. Mi nuh like dem likkle car dem. Dem small, don't it? Mi nuh like. Fat ride. But mi waan one Jeep. Mi nuh waan dat woman yah see mi. Mi nuh waan dat woman yah see mi. So weh yuh a behave so far? Mi nuh waan she fi see mi. Weh yuh a behave so? Mi nuh waan she fi see mi. Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling. Keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing. I'll keep hustling. Fire! Wah gwaan? Wah yuh doing? How long mi nuh see yuh? Yuh alright? No, yuh know. Mi alright, but mi nuh alright. Mi nuh know if yuh understand. Wah happen to yuh now, Fire? Cause she nuh ever do yuh. Yuh see, mi realize seh unu classify cuteness fi goodness. So through mi ragamuffin and mi ragga, no matter when mi a try look yuh, yuh rather go pick up a man weh a stagger more than mi. Good, good Rasta. Might eat some natural things and nuh eat di meat and dem something deh, yuh know. But still, mi think mi deserve a chance wid yuh, cause yuh know seh when I look pon yuh, apart from di tattoo dem, I see a empress. I could cut out dem weave out yuh hair and knot it up. Yuh know what I mean? Which nigga yuh a talk? No, mi seh I could tek di bead dem. Yuh have a, yuh have a... No, man, forget bout di bead dem. Which nigga yuh a talk? No, mi hear seh yuh deh wid one nigga a Negril. Yeah. Tearing mad somebody. Stop di foolishness, Fire. Nuh because yuh a look mi and mi nuh want yuh a go seh mi man mad. Cause mi man don't mad. Alright. A yuh mad? A now mi know seh yuh mad. No man, yuh alright, 'cause dem all seh mi mad, yuh know. As fi a Rasta, dem seh yuh mad. Yuh know seh yuh fi happy fi mi though, seh mi find one good man inna mi life fi yuh. Weh yuh a fight out di ting so fah? Mi nah, yuh know, no. I nah fight out or fight in. I just a put up yuh guard, yuh know? Yuh a fight out di ting, man. No, because mi seh mi cyaan deh, dat mean seh yuh a go tell mi seh mi man mad. Mi a look out fi best a yuh, yuh know. I'm looking out for the best of you. Yeah, mi friend, but I swear I waan disrespect yuh. Bout mi man mad. Mi nah deh wid no mad man. Yuh know, nuff man when dem a look woman, dem true, dem tell dem woman bout different man. But mi nah tell yuh bout dat inna one bad way, yuh know. Mi just a tell yuh bout it inna one way seh if yuh sleep wid part in deh, yuh sleep wid di two eye dem open. Because mad people a serious something. Anything can gwaan. Him can get up inna di night and siddung inna yuh face. My man quite alright. Mek him siddung in deh. Alright. Mek him siddung in deh. I'll turn up in deh. Alright. Yuh too out a order. Alright. Mi just a tell yuh dat though. Yuh MAGA friend yuh check? Yeah, mi was check shop a fire. But mi nuh like dat style deh, man. But yuh what? As long as him nuh damage yuh, him still deh fi yuh. Just go tell him all dem a sitting here. Shaka! Shaka! Oi! Yuh come here, mek mi give yuh story, gyal. Yuh come, mek mi pop story pon yuh. Come. Mi deh a squeeze out some book out a di place. Fire. Di good, good man. Fire go seh mad. Hear yuh. Him out a line. Tell him bout mi man and him assets dem. Come here. Yuh know seh yuh can mad and nuh know seh yuh mad? Well, mi never hear of dat. Yuh mad. Fi yuh mad, yuh mad. Yuh know seh yuh mad and nuh mad? Yeah. Yuh know seh yuh mad and nuh mad? Yuh nuh must know. After yuh nuh deh a Bellevue. And him nah run up and down pon no road or nothing. Tell mi, I tell yuh something, yuh go learn today. See lah. See how di phone drop, yuh couldn't realize. Weh mi a seh now? Mi like her, yuh know. Yuh know seh mi like her. Yeah, dat's why yuh talk seh. No, no, no. Because time, mi a like di bread weh unu eat all di while. Time and patience. So mi tek time and mi have patience. But mi a seh, inna di meantime, if she a deh wid somebody, mi just want she deh wid some good people, dat mean seh di ting nuh mad out. 'Cause yuh, and tings will rub off pon yuh, yuh know. Yuh see, if yuh deh wid one flea, if yuh deh wid one dog then, I should say, flea rub off pon yuh. If yuh deh wid one sugar daddy, wah happen? If yuh deh wid one sugar daddy, wah happen? Money run off pon yuh. Sugar run off pon yuh. No. Old man sitting crash friend. No, mi a talk bout, alright, mi get on. Mi nuh know if yuh go round and a sleep wid old man and dem will cratch yuh front and whatever. Yuh deh wid old man too? A be a young bite bwoy yuh want, yuh know, to yuh redhead. A true dem nuh know bout yuh. See, yuh bite man cyaan manage yuh, yuh know. Why? One ting, mi nuh rate dat style. Mi know yuh mouth on the face. Stop. Mommy, mommy, chicken back a burn up and auntie nah look pon it. Hey, mi a go look fi mi meat and cook. Alright. One ting mi a tell yuh. Yuh love walk and spread rumor and talk. Don't spread no false rumor pon mi man, Fire. Hello, hello. When I seh to yuh, and I seh to yuh in confidence now, mi nuh chat bout man, yuh know. Mi nuh chat bout man none at all. Mi just a tell yuh seh mi nuh want di ting mad up. Because one a dem just feel seh mi a go deh. Yuh know what I mean? So mi nuh want yuh feel seh I a spread rumor. I just hear from some people. 'Cause mi a tell yuh what. Back inna di days, a something, mi tell yuh one story now. There was this lady living with her good, good husband. And her husband tearing mad. And di family members dem never even tell di girl seh, yuh know seh yuh husband mad. 11 years later, 11 years later, when she have five and six pickney fi di man, she realize seh di man mad and di man haffi go back pon him medication. Mi nuh know if dem live happy ever after, but mi a tell yuh seh, people won't tell yuh di truth. Only who rate yuh tell yuh di truth, and di truth may be ugly. And di truth is a what? Weh seh di truth is a what again? Di truth is a, nah come to di mind. Di truth is a what? Is a what? Offense. So mi nuh want yuh feel no way mi talk to yuh. I just love, I love yuh, and I feel seh dat clean skin deh woulda want a Rasta inna it. Give some natural juice, natural mineral. Yuh know wah mi mean? Mek pickney jump outta it and run up and down and seh, "Jah! Rastafari!" Yuh know wah mi mean? So, gwaan do yuh ting still. Nah man, mi a try drink up I porridge and all a 100, yuh know. But mi a wi talk still. Mi a wi talk. Don't go pon it. Wi haffi carry go a bush when I deh deh, yuh know. Mi go see how man work out a bush and dig yam meal and plant cocoa and pick jelly and I think some jelly woulda do yuh good too. Come go a my yard. My man coulda have so much car pon di road fi mi and mi a go come go a bush. Out a di fire. Yeah, man. So, some ital stew and some jelly water. Waan carry over yam meal, go mek a dig yam meal and. Go come tek time go. Man coulda have too much car and sitten and mi go a bush. Hey, lick yuh head, man, fire. Too much assets mi man have. Alone gwaan a bush. A go carry some pap chai fi yuh, mi gyal. Yuh want greens? Hello. Weh mi carry? Weh mi carry, bwoy? Nah, carry mi car come gi mi. Hello? Nah, carry mi car come gi mi. Mi want mi car. Hello? Yuh nah carry mi car come gi mi? Johnny. No, yuh know. Huh? Yeah, mi a deh see him, man. Mi know seh him head gone. Come fi gi mi injection. Hello? A go try hold him, yuh know, 'cause it look like seh, yo, him head gone. Johnny. See, look like him a nah pay no mind, man. Hello? Just hold him down and inject him and go on. Yuh nah carry mi car come gi mi? Hold him down deh fi mi and gi mi injection and go on. Stand up. Relax, bwoy. I want to relax. Yeah, go on, sir. Eh? Come on, go. Sir, no, I can't believe seh good yuh mash up, yuh know. God, no. No, man, I want heavy crowd this, man. Come here, sir. Yo, get up, man. God, no. Some man a big like Hulk. Loose up yuhself, man. Loose up what? Yo, I want piece of. Oh, mi car. Yeah, seh I want him car, yuh know, but think him a be alright, man. Him good, man. Next month yuh hear, Johnny? Be good, yuh know, yuh hear? I go. Hi, honey. Hi, baby. Mwah. Come. Help mi up. Wait deh now. Alright, come. What happen? Yuh alright? Yeah. Mwah. So what happen? Honey, I have a surprise for you. What that now? I'm gonna buy you another taxi. I saw another taxi that I like for you. Really, B? Yes. So now you're gonna have three taxi. Three? Three. That sound good. You're gonna have three taxi now, baby. But what about the money? How the money a go come in? Babe, you know you're gonna get the money by the end of the year. You sure? Yes, honey. You just have to wait. You know? You see this taxi that's on the road now? You just have to wait. So we are going a new year good? Yes, baby. Alright, I like that. Yeah. Let's go do something around the back. I'm kind of sick today. At the end of the year when everything is ready. No, man. At the end of the year, B, when everything is ready, I'll be here for you, okay? So at the end of the year. Well, anyways, mi a check mi phone, check if yuh alright still. So mi a go cut. Yuh nuh have no money yuh can give mi? You sure we can't do something before you go away? No, man. At the end of the year. Please. When everything come true. Later, yeah? Call me, you hear? Yeah, man. Call me, you know. Not a thing, you know. Well, weh yuh a gwaan wid? Well, nothing too a gwaan, you know. Mi a wait pon my man fi call mi. 'Cause him fi go look pon some car. Him a gi mi one next car fi keep pon di road. Dat good, man. A same so my man a pay down pon one piece a land fi mi too, yuh know. So yuh know seh mi can put on a house pon deh so fi miself, man. Mi love dat dem man deh so till. Two taxi pon road plus mi have mi own a vehicle. Yeah, that's good. We do trade him fi world. Yuh know seh mi think mi da start one business here. Bad idea. Di lease up here and stuff and get. Alright, later, babe. Love you. Watch ya. So what happen, Kerry? She a what happen? Wah gwaan, yuh know seh mi deh yah though. How yuh look so? How mi look? Yuh look tired, man. Den mi nuh must tired after mi and di bwoy go a Rio last night. All inclusive and dem something deh. Mi enjoy miself, mi nah lie. Alright, a big man dat. Okay, yeah, man, man. Yeah, weh man treat yuh? Mi get every single thing weh mi want. Him treat yuh good. Otherwise, from everything weh yuh get a dat mi ask. Him treat mi good, girl. Him haffi treat mi good, yes. Sure, so, oh, so yuh go. Make sure a dat mi want fi know. Treat mi good, man. Come like, yuh all we have a good man. We need to start watch dem a man a foot, 'cause good man hard fi find nowadays. Alright. Mi treat dem like royalty. Yeah. Kings. Mi reach deh so yet, but mi go and see. Come go over my quarter. So come sit down and tell mi more. Yeah, so mi a tell yuh seh last night we go a Rio. And it's a all-inclusive buffet. Mi just go deh and start pick up weh mi want. Yeah, man, yeah. When mi go, mi take up everything. Everything, mi nuh left nothing. Mi seh mi eat, mi eat, mi eat, mi eat, mi eat. And fi mi man just a tip di hotel people dem so. Have money, yuh know? Yeah. Not a thing seh yuh a gwaan so. Yuh a gwaan wid yuhself, yuh a girl. Yes, girl, mi haffi work towards it from body, yuh know. Yuh get one man now? Not yet, as mi seh, working towards it. Mi nuh understand. Firm up di body. Yuh nuh ugly, donkey nuh bite yuh. Yuh shape good. Jaja. And yuh still can't get one man. Something else must have a problem. Well, yuh don't know my time yet. Just a go and store it up, yuh know. Make sure yuh store up, yuh store up, and like yuh tell mi. So yuh a go like yuh nuh exercise, but not yuh slim and trim. I nuh haffi go a gym. Mi nuh haffi do dem deh. If mi maga, mi man still want mi. If mi lose weight, if mi fat, a mi him a work wid. So yuh can stand deh. Mi a go gym. Wait. Yeah, girl. Prep up body. What one? Tired a backside. Now, so mi haffi bust one sweat inna early morning. Mi need fi find one man fi chew mi. A oil dem, yuh know, nuh really sweat. Yuh see oil? Mm-hmm. Well, if a so mi haffi go and release it, nothing wrong. No, man, yuh need somebody inna yuh life. Oh, God, dat girl nuh easy. Yuh a go dead alone. My time nuh come yet, man. Mi a go and hold out. Yuh just a come from weh Kerry deh, yuh know. And Shaka. Kerry find a new big man, yuh know, girl, just watch, man, big old jeep up deh so, yuh know. Yes, sir. Oh, lucky. God. Seh she a come from hotel, all inclusive, buffet style. No, sir. A grudge or a swear. Seh man a treat her good and so now. So how she lucky so fi find di good man dem all di time? I don't know. Seh she go a hotel, all inclusive, buffet style. Yeah, seh. Yuh cyaan stand inna yuh house and expect fi find good man though. Why, mi understand, but yuh know seh a true mi have it day wid him, but yuh know mi nuh woulda classify him as no man, 'cause mi want one good man weh can responsible fi mi, yuh understand, and tek care a mi. Mi know seh mi good and him have mi back. And if it possible and mi mek it inna di future, mi can have him back too. Beggy, beggy Dave, yuh a talk bout. Beggy, beggy Dave. As yuh always call him. Almighty God. Mi know yuh nuh like. I never see a man can beg like him blind so. Di only time Dave come yah a when Dave want money, or him and dem liquor and want some sex. Leggo dat man. See him a come yah. Presence upset mi. Mi a go look if nothing inna di house fi drink. Yeah? Wah gwaan? Mi deh just done do some exercise and mi friend come link mi, and mi deh do dat race. Who yuh a talk to? Yuh know, friend stuff, girl stuff. I don't pretend to yuh. So weh yuh deh pon? And something mi come fi beg yuh, man. Piece a money. Like how much money so? Mi didn't expect dat still, yuh know. Know seh yuh get di partner jaw, man. Yuh mind deh pon mi partner jaw. Just fold up one something and gi mi. Like how much? Use yuh conscience, man. I know seh mi a beg yuh likkle something too. Last week mi get 200,000, now weh yuh do wid it? Remember seh yuh get di partner jaw now, yuh know. Yuh mind deh pon mi partner jaw, so dat's why yuh hurry up and done dat fi come back now, come beg mi more again. Yuh see weh yuh stay? No, no, nothing like dat, man. And mi just hope seh no gyal a gi mi money, yuh know. Which, weh yuh a talk seh? Yuh know mi come down already. Anyway, mi a go go in deh so go sort out and come back. So mek sure, 'cause mi know di man stay. Yeah, man. Just do weh yuh have to do. Alright, now do it and come back. Look for mi. Alright, hold on, this is a 30 grand for me. Just hold on for me. Alright, mi a do what's doing here. So quick yuh a go, yuh a go get di money. Dat's why mi always a pray, yuh know, bredda. So mi a tell yuh seh mi a beg yuh some money, something. Weh something? Boy, wid dat, yuh beg money, now yuh want something. Yuh nuh want too much. Mi nuh inna mood fi dat right now. Alright, mi a roll then. Alright, mi a come link yuh come. Yeah, mi done di 30 grand now. Yes, so yuh go on, man. Him gone, man, him gone come out, and mi know seh yuh cyaan wait fi come out and come dog mi up now. When di man come, mi ask yuh seh. Mi ask yuh if yuh eat. Mm-mm. Mi ask yuh if yuh alright. Mm-mm. Mi ask yuh. Yuh want a piece a food. And yuh tek up a piece a food gi mi, yuh just deh so a talk. Hungry when dat man want money and sex, him show up inna yuh life. Yuh know seh him a hold down. A hold down dat inna life, yuh know. Bwoy. Yuh mek it tough donkey face bwoy. Every minute him come, him want money and yuh a gi him. Leggo di man shirt. Weh yuh call di man donkey face fah? Mek a leggo him shirt, but nothing, yuh nah go get no good man. Memba mi tell yuh dat. Yuh know seh mi cyaan just let him go like dat, man. Mi haffi just tek time and tek mi hand outta di. Why yuh haffi tek time wid him, man? 'Cause regardless, him still have him likkle good ways. A just him beggy beggy too much. And yuh know seh mi just meet him and him seh him beggy beggy. It just come like him begging just get upgraded from other day. When yuh and him just meet, him beg from small and now reach a big. Di bwoy deh a scraper. Oh God, all my man technical fi di. Yuh go look pon some car fi put pon di road. Yes, sir. Oh. Yuh give Rasta 20,000. Yuh coulda buy one, one thing. Big up yuhself. Oh, I'm tired. Yes, I'm a James. Yuh know seh though, a long time mi and yuh a deal, yuh know. And Memba seh yuh deh pay pon di land fi mi, yuh know. Yuh haffi hurry up and do it. And mi birthday deh right round di corner. And mi waan go a Sandals, get all inclusive and live lavish and dem supm deh. Cause friend, all a mi friend dem go a hotel already wid dem man, yuh know. So a mi alone lef out, yuh know. And mi nuh waan fi look no way, cause mi cyaan mek dem a live better more life than mi. Yuh understand? Yeah, G, yuh know seh mi a go spoil yuh though. And mek yuh have a good birthday, yuh know. Mek yuh enjoy yuhself and mek yuh friend dem see yuh, yuh hear? Yeah, man, yuh know mi haffi live life. Yuh haffi treat mi like yuh queen, yuh know, man. Yuh haffi mek mi look good. Yeah, man, yuh a number one, man. Yeah. So nuh worry yuhself still, cause mi a run go deal wid some business. Yuh know seh yuh inna di making, so. Yeah. Just call mi, yuh hear? Yeah, man. Alright, baby. Have a good day. Give me a hug, man. Yeah. Love yuh, yuh know, yeah. Wah gwaan, mama? Mi alright, yuh know. I'm just tired. Yeah? Enjoy myself wid yuh, totally. Yeah, it did nice last time, nah lie. Yo, we spend some good time together, man. Good time, yuh know what I mean? Mi feel seh mi fi buy yuh one vehicle, cause mi know yuh walk up and down wid di people, yuh know what I mean? Yeah. People fi see yuh drop yuhself off. Cause every day mi can drop yuh off like this, yuh know. Yuh know what I mean? I know, babe. Mi need fi buy yuh a nice vehicle. What kind of vehicle yuh want? One Suzuki Vitara. Yeah, yuh know seh dat one nice because guess what now? Fi dem road and dem pothole and dem things deh, dem good fi yuh. Yeah, yuh can't, no one bump up too much. Yeah, true, yuh know what I mean? So, we nuh deal wid dat. So, mi just waan know seh yuh alright and yuh good because, yuh know, mi check fi yuh and mi know yuh check fi mi. Yuh know what I mean? Especially dem sweet lips deh. Wow. Love it. Anyways, I done know, so mi a go still, mi a go check one a mi friend dem. Over here so? Yeah. Ah, no problem, man. No problem. Do yuh thing and mek sure seh yuh stay safe. Nobody touch up with something, yuh know. No, nobody touch mi up. Alright. See yuh later, yeah? Hold on, hold on, hold on. Nuh beg nobody nothing. Have it. See yuh, sir, 50 grand. Just enjoy yuhself. Alright? Alright, bye bye. Alright, tek good care of yuh, yeah? Alright. Anything yuh want, yuh hear, yuh know. Yuh know weh a go. Alright? Wah yo. She haffi good, yuh know. She behave herself. She get more than Suzuki. She get one likkle Kawasaki. Wah gwaan, girl. Yeah. Wah gwaan, girl. Mi deh. Yuh alright? Yeah, man, mi see yuh come out a big van. And when yuh meet dat one deh? Yuh know seh though, a couple weeks ago mi meet him and mi and him a gwaan good so far. Yeah, give mi money a while ago cause him seh him nuh waan mi beg nobody. But yuh seh dat mean seh him care fi yuh den, seh him nuh have no bredda. Mi nuh know, yuh know, mi haffi go ask him. Cause mi nuh really know nuff a him family dem yet, cause we just a get to know each other. Okay. Yeah. Yuh nuh even introduce mi, just, yuh selfish, man. Jesus. Girl, yuh see dem man deh? Dem a top man. Mi cyaan too load up him thing, yuh understand? Oh, good as all have him wife and sitting. Which wife? Oh. Mi only wife him have, want yuh? Mek sure, cause yuh nuh fi tek nobody husband, girl. Yuh know seh something deh wi sort yuh out. That's why mi a wait my turn. Mi nah tek nobody husband. Mek sure. A my man dat, and yeah. Yuh know, yeah. So yuh nuh have no bredda yuh coulda introduce mi to? Yuh move so selfish. Mi nah move selfish no, but yuh see through we just start talk. Mi nuh know everybody fi him, so mi nuh know. Oh, yuh nuh waan load up him thing like dat. Yeah, yuh know. But that's all somebody man deh now, somebody husband. Which somebody man? Oh, a fi mi man dat. And mi a go wear di ring. Watch and see. I hear yuh. Yeah, dat easy, likkle but dat all a wah. Mi tell yuh, yuh haffi, hey. Yeah, yourself, a long time mi nuh do something, man, let mi get. Something fi yuh, Rasta man. Deh bout, and him do a beg mi every day and stress mi out. Now yuh cyaan see stress out today, yuh lose weight. Yuh lose weight. Yuh lose weight. Yuh lose weight. Mi nah worry myself. Yuh know mi go find one good man one day. Amen. Call it done pon yuh. I hope a nuh trouble yuh a trouble mi, yuh know. Yuh nuh really go out, how yuh expect yuh a go get a man? So mi have to go out to get a man? Of course, yuh cyaan stand yah and expect man fi come to yuh. Mi stay home and exercise and go and fit up di body. Mi nuh have to go out right now. Seh, all di time around. Mi nuh really waan go out. Mi good man. If one man fi find mi, go find mi anywhere mi deh. Mi nuh have to go out a club and dem place. So, mi ask yuh something. When yuh deh pon di veranda yah so a exercise, man pass? Yes. Oh, well, all yuh haffi do is just wear something sexy and come up here and wear belly skin. Alright, leave mi alone. Yuh nah go broke mi out. So yuh younger than mi and yuh go like yuh waan broke mi out. Mi nah broke yuh out, but yuh haffi sexy up and mek man see seh yuh. Alright, mi a go sexy up. Know yuhself. Mek sure tomorrow mi come here have a one sexy exercise yah so, yuh know. No problem. And mek mi see if mi can find two man and show dem di ropes and mek dem come out yah so and walk fast. No, yuh nuh gone so bad. Nuh bother wid it. Nuh run dem joke deh. So, what different now? Yuh know seh though. So yuh serious wid dis man yah now? Of course mi serious. Mi tell yuh seh a ring. Mi a mek him put on di ring. Alright, good. Anything yuh seh. Yeah. So man yah a go marry mi and we a go have kids and all dem something deh. Life together. Anyways, girl, yuh know seh mi a come go a mi yard too, 'cause mi have some things fi deal wid. Alright then, mi think yuh did come spend di day wid mi. Girl, mi did spend di day, yuh know, but mi tired. I swear. Alright then, I'm going to get some. Hey! One! Mi get some workings last night. Mi tired, man. Alright, alright. Hello. Wah gwaan, mama? Mi deh here from di last time yuh carry go a party. Mi not even see yuh back or nothing. Jeez, yo, yuh know seh mi just get a likkle busy, that's all, man. Oh, so yuh alright though? Come in di car, we talk, man. Alright. Yeah. So weh yuh seh yuh a gwaan wid now? Why mi deh, yuh know, a cool out because dem a place off fi mi turf, yuh know. All dem lady dem, mi know dem, yuh know, and thing. Weh dem place dem a come from, yuh know. So yuh can buy mi some burger? When mi sun hot and stuff, and mi feel fi something nice to drink, yuh know? And some nice food. Burger? Yeah. Burger yuh want? Burger yuh get. Yeah, man. Not a problem, yuh know? I do it. Well, yuh know seh it though, fi tell yuh honest truth. Other night when we deh a party and stuff, all mi a wine and a galang, yuh know seh mi a look pon yuh and mi a seh, oh, like how yuh move, yuh know, yuh know? Yuh just neat and yuh have a nice likkle style and Mi mek dat car pass, 'cause mi feel special right now. Believe mi, and mi nuh waan drive fool fool. Mek him pass. But rate yuh still, yuh know. Yuh understand weh mi a get to, yuh know. What yuh mean, man? Yeah, mi have a different type of ratings fi yuh. Why mi feel, why dat sound good, 'cause yuh know seh mi have a ratings fi yuh from long time, yuh know what I mean? Yeah, dat sound good, man. How we connect now spiritually, yuh know what I mean? Yeah, we have a spiritual connection, yuh know? Mi feel so too, man. Mi feel so. We can mek it work, man. Yuh know what I mean? So yuh busy tonight? Well, no, yuh know. Yuh busy tonight, alright. We can mek some plans, and if yuh want to mek some plans. Yeah, man, dat would sound so good. Sound good? Yeah. Alright, we'll mek some plans. Just get the burger, yuh know, and then we can mek some plans. Yeah, we can go in and prepare myself for later. Yeah, when yuh hot up, yuh know, like yuh hot up a party, yuh know, mi see yuh, yuh know. So nuh bother feel seh mi nuh see yuh, yuh know. Yeah. So, girl, how mi never see yuh yesterday? Weh yuh go? Mi nuh tell yuh seh mi nuh go deal wid di business wid di taxi, my girl. Yuh think a joke mi a mek? Mi nuh believe yuh now. Yuh nuh believe mi? No. Yuh nuh believe mi? No. Mi go show yuh how mi work wid man. No go seh a word. Wait till mi done. A waan carry yuh out a front and show yuh di taxi dem pon di road. Alright. Money nuh like noise. Mi nuh believe yuh, 'cause look pon yuh. Every minute yuh hear one door yuh cyaan do it, yuh never have money yet. 1 year before mi get my money. 'Cause just like how unu nuh faith time when mi get mi money. And a give unu $10 out a it. Yuh think seh fi mi man a deceit like how fi unu deceit unu? Mi man a good man, rich money man. Alright, mi a wait. 'Cause mi well waan see how dis taxi business a go. Wait pon it. Just like yuh nuh have faith inna mi, yuh nah get none when it come. Yuh see life mi a live. A weh unu a go? Mi a go show dem mi vehicle pon di road, 'cause dem nuh believe mi. Wait fi mi, mi a come. Come in, come. 'Cause mi nuh believe yuh all now. Yuh a go see. Fi yuh did believe mi, dat I tell yuh. Alright, no problem. Move it. Move it. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. Yuh come show mi, 'cause yuh haffi believe mi. Yuh haffi believe mi. See this, believe mi. Yeah, fi real. Mi waan see it. No likkle faith unu nuh have inna mi. Jesus Christ, a go bury yuh teeth, cyaan done broke. No? No, sir, yuh cyaan haffi brush yuh teeth fi 1 year after yuh done. Just fi fast. Watch out, watch out, watch out. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. Once you finally get a taste of the race, you'll never look back. Yuh want mi prove it, so mi a prove it. Aye, talking about it, that is one. One of dem now? That is one. Yes, remember to save up the money. That is one. Bike fi get ready, yeah. When dem fix dem some one bike. Eh, that's too much money fi yuh man now? Mi man a rich girl, mi man stinking rich, mi nuh short a nothing at all. See yuh next taxi, yeah. This is the white one, the black one park. This is the white one. Oh. Yeah, tell yuh, man. See mi a blue and the light, yeah, tell yuh, man. This a one of dem too. Man. Want save up the money, baby. That one of dem too. How so much yuh have? Full of assets. How so much money yuh have? Something inna di brother? Mi nuh ever hear bout no brother from mi know him a him and God alone with the car. No mother, no father, no sister, no brother. So mi never meet him yet. Mi tell unu yuh cyaan advertise things weh too good, and mi nuh trust unu, yuh know. Mi nuh trust unu 'cause mi nuh want none a unu tek mi man, so mi a go rock wid him. When that time is come, pon di Wednesday when di bells a ring, we will meet. Alright. I seh, so my man seh him a buy one next bike fi mi and put it pon di road, yuh know. Good man yuh have, gyal. If yuh buy it, man. Yeah, man. Just when yuh deh pon di bike, nuh blow off a it. So mi nuh fi hold on properly and cook properly, oh, yuh know. 'Cause yuh know seh yuh nuh so fat. Mi a go back round, yuh know. Mi a go back round. You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. Hey, I remember mi tell yuh from morning get a taste of the race, and never look back once you felt. Yeah, yeah. Somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Tired, I need to go set on the food, yuh know. Yuh have to go up deh so fi show things, show unu things and show unu food. See it deh. Mek I fi show unu di big old dirty food. Unu beat out mi bad. See it deh? So wait deh, a program yuh have in deh so? A program this yah. See it deh. Gretel Blake, Mama G. Watch yah. A receipt. Receipt. Mi think a papers. A wah this a fi? Man, a wrong one, man. Mi a wrong something mi tek. So, a mi a see picture dem and a seh it look like a whole a Yes, a receipt fi true. Day night, yuh know. And dem family. What's the car? Yo. Must be wrong one. Look at the foolishness. Seh bill come up to 1,200. $1,200. I mean, 1,200,000. Which 1,200,000? $1,200. I must be wrong. I must be wrong. Look, look, look. Let me show you. Let me show you. Watch yah. Yuh know what? Jesus. Mek it stay. Go on, unu go on. Carry dem when yuh show me that means. Unu go on home, go on home, go on home, go on home. So yuh nuh want nothing, yuh know? I never Mi a go cook and eat. Everyone the food. Yeah, yeah, seh cook and eat. So go on. Go on. Go eat. Sorry, Bilang. Bilang, Bilang. Mi a wait for the food. Come on, down. Come on, listen, yeah. What you have? bwoy round yah so, yuh know. Hey, bwoy, come out a vehicle. A wah dat, bredda? Yo. How yuh mean, a wah happen, bad man? A who yuh bredda? Who yuh? Who yuh? Wah yuh mean, bredda? Hey, bwoy, yuh mi hear seh a carry mi girl go a country a party, bwoy. Come out a so. Hold on, hold on, hold on, hold on. Now mi girl Shaka Berry. Hold on, hold on. Hey, bwoy. Stand up over here. What kind of girl yuh have? What kind of girl yuh have? What yuh mean, which girl? What? A my woman Shaka Berry yuh deh wid, nuh, bad man. Yuh know hard mi haffi work fi mind a yuh woman deh. All yesterday mi a tell yuh woman seh mi love her and mi go bring her go a hotel fi her birthday. And a yuh mi hear seh bring her go a party Wednesday. Eh? How yuh mean now? Yuh sure seh a mi? How yuh mean if yuh know seh a yuh? Wednesday, when yuh tell mi seh yuh sick and cyaan go a road? It's alright. Babe, weh yuh a go, babe? Weh yuh read? Yo, how yuh mean? Yo. General, yuh know, mi tell yuh something, bad man. Yo, man, man, block up mi vehicle, sir, yo. Oi. If yuh block up mi vehicle. Oi. Yuh see my woman, more yuh leave her alone, yuh know. Bredda, mi nuh want yuh woman, bredda. I just, how yuh mean? More yuh leave my woman alone. Woman gone deh, yuh know. Yo, hold on, I'm right. Him down. A wah a gwaan out deh? Yo, a wah a gwaan? Mi cyaan bother, yuh know. No man gone out wid Shaka, and him and Shaka go a road, go a road, and a dugu dugu and chop. Mi cyaan bother, yuh know. Which Shaka? No Shaka from over deh, seh likkle dry head maga gyal. Yuh mek Shaka get di chance? Mi nuh mek him get no chance, no man want him. Mi cyaan believe seh him a do dat behind mi back. After mi put mi all out fi him. Mi all mi put out fi him, yuh know. Yo, mi cyaan bother, yuh know. Dem deh man yah. Go weh. Mi nuh business. Dirty underage man. Go weh. Dirty foot bwoy. Dirty foot corner bwoy. Want him. Come, we a circle him right now. She nah go so. She nah go so. Look here, yuh see if yuh see di girl dem and yuh ask mi, tell dem seh mi gone up so, yuh hear? Yo, weh Shaka deh? Shaka! Shaka Berry! Yo, weh Shaka Berry deh? Which part of di road? Come show mi, come. God, I get a feel like seh mi a ramp wid him. Up so? Straight ahead him gone. Alright, see yuh. Alright, come here. See gyal deh. Hey, gyal, come. Yo, mi nah while yuh. Mi haffi ketch yuh. Haffi ketch yuh. See him, gyal. Don't worry. Haffi ketch yuh. Haffi ketch yuh. Nah while yuh. Oh, weh Shaka deh? Yuh see Shaka? No, seh mi nuh see her. Bout 2 day now, wah gwaan? Wednesday night, my boyfriend tell mi seh him sick. Only fi find out yesterday seh a him and Shaka go out da night deh, and him nuh come link mi. Wah yuh a seh? Yesterday, yuh know, when mi come out a di jeep, some man come bum rush him and start use stone and block him up and something, and dem start fight and one bag a something. And di bwoy tek off and run. Run? So how Shaka him end up fi do dat now? Mi nuh expect dat from Shaka. Yuh know seh though, mi feel seh a true mi ever talk bout how my man treat mi good. Yuh chat too much. Yeah, mi chat too much, man. Mi convince seh mi chat too much. But mi nuh, yo, yuh see anytime mi ketch a girl deh? Problem. Yuh a talk bout di girl, di girl, di girl. What about di man? Di man needs to be blamed too. Because if him did loyal to enough, him wouldn't go over wid Shaka. Him wouldn't go and deal wid Shaka. A true ting, yuh know. That's why mi tell yuh seh dem man yah, dem nuh good. That's why mi haffi just keep myself and wait my time. Mi nah rush nothing, girl. A wah happen? Mi waan find him. Yuh nuh know weh him deh? Yuh sure seh yuh nuh know weh him deh? Mi nuh know weh him deh. Mi a tell yuh di truth. Cause yuh know seh dat girl deh nuh steady. Wi deh yah so, and di next moment him gone all far out. A so she gwaan, a so she walk, a so she carry. Yo, watch yuh know mi angry, yuh know, man. Time mi tek mi, a broke him inna two. Ten ten a come. Yo, gwaan. Never story a nice. Wah happen? Shaka, gwaan wid dis one yah, man. Him nuh must haffi tek yuh man. Anything get too good get tek, and yuh ever chat, a chat, a chat. Chat too much, man. Yuh realize seh yuh start talk bout mi, unu start talk bout man, mi move, 'cause mi nah couldn't tek fi mi good man. And mi nah mek nobody tek him, 'cause no matter how mi and unu good so, mi nuh want nobody tek mi man. Yuh chat too much, yuh deh pon di man a carry go a resort, di man a carry go a dis, di man a carry go a dat. Jealousy active, girl, jealous. A true, man. Nuh every friend yuh can trust. Mi a come on to yuh, man. But yuh see yuh, more things a more sketch yuh, more things a catch yuh. 'Cause yuh hard ears and yuh. A big van and sitten catch Shaka too, yuh know, 'cause Shaka love man weh drive. And then yuh see she a come inna big van and sitten, so him go walk. Yuh understand? Long Shaka talk to Bikey and him always seh Bikey dis and Bikey dat. Bikey a good man, but Shaka cyaan settle fi di Bikey. So Bikey tek, him tek yuh car, man. A dat gwaan. No business, yuh see, anytime mi catch Shaka, mi a bruk him inna two. Yuh see him ma gone a likkle bit? Bruk him inna two, and then yuh go inna prison and lef him and di man fi enjoy di glory. Yuh mad? Enjoy which glory? Di man glory. It nah go so. It nah go so. Oh? Fool till yuh look bad. Mi nuh fool. Mi sorry fi yuh. But mi love di man, yuh know seh. Call di man, call di man and talk nice, 'cause yuh irritate mi spirit. Mi nah chat nothing wid sense. Come yah, seh mi waan tell di man bredda. Hello. Yuh know seh it done though. Yeah, it done. 'Cause mi cyaan believe seh mi put my all out fi yuh and yuh gone deh wid Shaka. Bredda, mi nuh have no long talking wid yuh. Wi done. Just don't come back a mi yard. A done a seh done. Just one likkle bun a yuh a gwaan so. Dem suppose did know bout di rest a dem. Wah did deh deh? Mi nuh know, mi just a seh. Mi just a seh, mi just a seh. Mi nuh know. So weh she deh? 'Cause from weh day mi not even see her, yuh know. Mi nuh know which part she deh. She waan go look for. All over di place, gyal deh. Mi nah tan one place 'cause I know weh him do. I know weh mi confront him. How coulda go page her bout it, 'cause wrong man. See, man a come deh back side. Come right time. Mi nah go to him. Go to him man, gyal. Mi nah go to him. Man nah beat yuh, man nah do abuse yuh, nothing at all. Likkle bun. Him cheat pon mi though. Go to him. Di man have things and nah beat yuh and lick yuh inna yuh face. Talk to di man. Talk to di man. Talk to di man. Yeah, go talk to di man. Mek him gwaan, go weh yuh a go. Mi nah nothing wid yuh. Mi nah come to yuh. Mi cyaan believe seh yuh go deh wid mi friend. And mi deh right yah so, and ready fi gi everything weh yuh want. Gwaan weh yuh a go. Mi seh yuh fi gwaan weh yuh a go. Talk to him and Wah mi a talk to him bout? So yuh jump it. Alright, mi nah seh nothing to yuh. Gwaan weh yuh a go. Mi nuh inna nothing wid yuh. Gwaan weh yuh a go. Yuh a go deh wid mi friend. And yuh know seh mi deh right yah so. Mi nah go to him. Go talk to him, man. I'm not going to him. Gwaan weh yuh a go. What if there's other side to the story? Which other side deh deh? Hey, no gyal cyaan beat yuh, yuh know. No gyal! Bredda Mo, mi nuh see no gyal weh bad like yuh. Nor mi. Which gyal? Weh? Eh, weh? No gyal cyaan do nothing wid yuh. What's when mi and yuh a walk, bredda? Yuh crazy? Touch weh? Not even touch yuh so. Which part? A mi did deh? Come on. Watch out, watch out, watch out. How dem deh come? Somebody a hype yuh and Come on, come. Hey, yuh go calm down yuhself. Which one a unu waan war wid mi friend yah so? Which one a unu so bad? A nuh dat. Now dis one a go tek di girl man, and then something nuh right, 'cause seh my girlfriend, he shouldn't do dat. Oh, so yuh cyaan friend fi back yuh. A two a unu a go get beaten. Two a unu. Who yuh? If she feel seh she can carry yuh, come, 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 come. Who yuh? Yo, yo, mi have mi nice, nice, good, good man and she come tek him weh. Hey, girl, watch it first. Wait deh, man. Wait deh. Wait deh. Calm down, Kerry. Calm down. 'Cause yuh nah Ashley Bean. A yuh a Ashley Bean, don't it? Can dem pick up fi her? Him tek everybody man. Yuh know yuh man Pete? Pete? Alright. Oh, mi done know seh yuh man name Pete. Yeah, man. And nuff night Pete sleep round yah. Well, a nuh true dem a chat. And yuh wake mi up outta mi good, good bed. Come tek disgrace bredda inna her. Unu care? Hey, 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 fight, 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 fight. Yes, man. Yes. Yuh think mi business wid unu? Fight yuh. Fight di girl fi yuh man. Fight di girl fi yuh man. Chimpy. Wet him. Fight. Wet him. Yes. Yeah. Hey. Yes, girl. Beat him. Hey, girl, yuh know mi. Yuh know mi. Yuh can't tek mi man. Yuh can't tek mi man. Babe. Hey, hey. Yes. Yes. Yes, man. Yes, now. Yes, man. Yes. Fight, girl. Yes, girl. Yeah, man. Fight yourself. Kill him. Kill him. Dat one yah bad. Dat one yah fi go pon Purple Touch. Remember fi dusty girl, wipe it off. Remember seh have one new man fi tek later. Wipe it off so. When yuh tek mi off a girl, mi give yuh a broke piece and mi seh likkle bit a man, mi give yuh a broke hand and broke a foot. Come man, nuh let dat no man now start a new topic. Where yuh go? So? I go inna town and come back and do something. Yeah, like mi a seh, just to go inna town, it look like a man yuh a go look. I seh mi nuh get no man yet, yuh know. So mi haffi look good. Alright, go on. Come. Yuh stand good self, yeah, mi girl. Mi proud of you, yuh find a man. Go on. Mi see it inna yuh face. Yuh find somebody and nah tell mi. Yuh see him? Find a man. Wah gwaan, Browning? Mi deh, yuh know. Come mi talk to yuh. I feel like yuh fi walk, yuh know. Come inna di car, man. Yuh know what I mean? Oh, God. Mek sure seh nobody nah go buss up mi head, yuh know. Nothing like that, man. Dem thing nuh occur. Come back. But yuh know seh mi see yuh face, mi see car somewhere already. Nuh yuh a mi friend deh. Nuh yuh a car deh. Tell yuh something, man. Yuh see, a long time story that, man. Yuh know what I mean? 'Cause mi and she left. Things nuh work out the way how, yuh know, it shoulda work out. So, nuh worry about that, man. I just, yuh know what I mean? Look pon yuh, yuh hot. Have yuh turn on the AC and mek yuh cool down and all these things. Yuh know what I mean? For yourself, man. So let's get to know each other. Oh, so yuh stop here so? Yeah, man, 'cause guess what now, mi just can't take the contention now, so right now. Yuh know what I mean? 'Cause mi have a... Yuh enjoy yourself? Yeah, mi enjoy myself, of course. Unu man, we can go out again. No long more one good man like you. Sure, sure. Yeah. So that's the thing there. So guess what a gwaan? So later on, yuh free later? Yeah, man, mi free. Can come pick yuh up? Yes. We organize it. Just call me. Alright, man. Later, yeah? Alright. Amanda! mi come here, man. Yuh nuh ever lucky fi ketch di food pot. Yes, mi lucky fi ketch food pot. From Shakaberry to one to all a dem. Seh mi a cook, yuh know. So, a ketch mi ketch yuh a cook? Yeah. A true, anytime mi eat, mi nuh wash mi hand, mi rub off di oil pon mi foot. So, anytime yuh a cook, mi haffi ketch it. So, wah gwaan, girl? Yuh couldn't call mi? Yuh know seh those something deh pon mi head since lately. Wah happen? Yuh know, yuh down yah deh cook and nuh call mi a dat? No, man. A wah? Yuh know unu can get food anytime. Okay, talk. Yuh know a man name Johnny? A Negril. Mi know two Johnny. Di older Johnny gone a foreign long time from him likkle. One next Johnny weh mi know a Rachel pickney. But dat deh bwoy deh, a mad somebody, a wah? Yuh know somebody name Johnny? Mad somebody, mad somebody. Mi know one Johnny. Rachel pickney name Johnny, a one mad bwoy. Weh thick. And him nuh so tall, mi nuh know if a same Johnny weh mi a talk yuh a talk, yuh know, but di Johnny weh mi know, him thick, have nice body, him always inna clean clothes, but him head nuh good. Him mad out sake a one gyal weh him did deh wid. Di gyal deh wid him fi how long and nah gi him nothing at all, so him oil mek him mad. Oil. It look like him oil cake up inna him back. A 10 floor di bwoy did deh. Massa, a injection him live offa. Dis moment him alright and di next moment him mad out. Once him nuh get no injection, head nuh good. A wah yuh problem? Wah mek yuh ask mi a wah? Oh, mi just did waan know still. 'Cause a one likkle bit mi a fire di, yuh know, right now mi haffi go pay mi some money. 'Cause mi tell him seh di bwoy mad, yuh know. And him seh, no, di bwoy a sensible bwoy. So a did one likkle bit, man, but mi glad yuh tell mi. So it mek yuh nervous and deh shake? Yeah, man, yuh just haffi know seh inna di moment mi deh, but mi win di money, so mi feel nice, man. All mi know seh, dat deh bwoy deh, Johnny, a long time him deh mad out. A so him head chip out, a so it come in back. But a really dat yuh did a ask mi? Yeah, man. But true mi see yuh a shake so like a leaf, mi think a something wrong. No, man, a true mi did anxious when mi a shake. 'Cause mi real, mi did broke, yuh know, mi nuh have no money and mi did real want a likkle piece a food. A so yuh easy fi get anxious? Yes, man. But yeah. Backside. Yeah, wah now? Yuh can, mi can carry dinner come later, yuh know, so yuh can gwaan. No, mi nuh want it again. If mi cyaan eat it yah, right yah so, mi nuh want it again. Why yuh waan carry come gi mi and di food deh in deh so yuh nuh done cook? Mi soon done cook, man. Mi nuh know if yuh have something a go do. Mi nuh have nothing a do, a yuh mi come look fah. Mi a yuh friend long time. A run yuh a run mi from yuh yard? No, so alright then. Here wah, stay then. Stay, mi a go. Yuh know seh mi a yuh friend and a long time mi nuh trust yuh though. Yeah, man, no worry. Something wrong, but yuh nuh waan tell mi truth. Everything good. And look how mi tell yuh fi mi secret dem.